Alhamdulillahirrabbilalamin. Hari Kamis siang penuh berkah guys, tanggalnya 12 Mei 2022 ini. Alhamdulillah sold out lagi untuk unit mini trail ya. Ini si Motos yang 50 cc warna hitam, lampu ya guys, baru di prepare sama Mas Agung. Oh maaf, mau tanya namanya siapa? Boleh, Om boleh, Adik boleh? Kenzo. Oh iya, tinggalnya di mana? Tante Om? Kalasan. Oke, terima kasih banyak Om Tante. Semoga berkah. Ya, makasih ya Kak. Tinggal tes drive ya habis ini, sama penjelasan sama omnya. Oke, nanti yang mau cari mini trail, medium trail, ATV, mini ATV ada ya, kita ready nih. Alhamdulillah, nanti siap aja meluncur ke Kembang Motor Jalan Godian KM 8 nomor 1 Lajuran Sleman, atau nanti bisa juga WA di nomor yang sudah tertera di video ini ya guys ya. Moto 50 cc ini naik ya guys. Apa ini? Test drive. Lampunya ada. Oke kan Mas? Oh sip, nanti dijelasin ke bapaknya. Oke, sini dulu aja Mas Agung.